Hor kuthukni jorao Tiprasani dogan haino hai jwlai jwlai sokchai rijak kha. Obo haino Tiprasa kwrwi bigra chukya hwnwino kisisa dogan riwi chawi tongjakmani. Phiyaba abono sudano mokolo, samung sitra tangnairokni mokolo gothokya wngma bai haino hai hor kuthukni jorao sokchai rijak kha. Patimung patikha Bormura hatai TSR camp ganani o. Boro. Thangana. Tamni bagwi ringmani? Ang hwnkhe o dogan khammani bagwi nokno ringmani. Hwnkhe bwtwi bwtwi khe khamkha ba amo kisa sai khwnari gari. Obo hwnkhe ang bo aswk sasuk wngkha, salni wngkha horni 10:30 o khamkha o dogan. Hwnkhe oroni parani borok rok ba protibesini borok rok phai sai mankha horni 10ta o phaikha. Hwnkhe o dogan bai nini nok khe bwswk rok chal? Ani dogan bai nok khe chalo. Emne nini para khe boro ba? Ani para khe Baikalo. Oro bwswk rok khoti puron rok bwswk rok? Khoti puron thaka 1 lakh moto thaka khoti puron. Tamo tamo manwi rok khamkha na? Business baji mal gono manwi gono kwbangma tongo, aswk to sasuk maya ang bo. Hwnkhe rang rok le kha khamkha? Rang rok bo kisa misa khamkha. Kebo bai le norok walai suklai de tong? Kwrwi, walai suklai kebo bai kwrwi. Sabo rok khaima kwlai kha omo? Sabo bo khaikha ang bo aswk chong maya, sasuk maya, sai maya. Horo diboro sabo bo phai sokchai riphaikha, sabo rwi sabo saiman ba. Dogan ba dogan khapre thangkha to nogo ang ba. Mo bo block ni under o kwlai? Mo khai Hejamara block under o, Sodor. Nini sinimung? Ha? Nini sinimung? Ani mung, mung. Oh, Sukhomoi Debbarma. O jagani bumung khe? O jagani bumung khe Twichangma. Bubak, Bubak Twichangma.